Коронавирус чирне ҫакланнисем нумайланса пыраҫҫӗ пулин те республика ҫирӗп йӗркерен майӗпен тухса пырать. Ҫапла судсем те ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Хальхинче тӗп хулари Мускав район сучӗ ӳсӗрле руль умне ларнӑ арҫын тӗлӗшпе пуҫарнӑ икӗ уголовлӑ ӗҫе тишкерчӗ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Ҫӗмӗрлери 62 ҫулхи арҫынна автомашинӑпа ӳсӗрле ҫула тухнӑшӑн тытса чарнӑ. Административлӑ протокол ҫырнӑ вӑхӑтра вӑл инспектора вӑрттӑн 600 тенкӗ парасшӑн пулнӑ. Инспектор кун пирки шалти ӗҫсен министерствине пӗлтернӗ. Тепӗр икӗ кунтан ӳсӗрле руль умне ларнӑ водителе следстви уйрӑмне чӗнсе илнӗ. Кунта та арҫын укҫа парса явапран хӑтӑласшӑн пулнӑ. Ертӳҫӗ сӗтелӗ ҫине 35 000 тенкӗ кӑларса хунӑ. Ҫапла водитель тӗлӗшӗпе тепӗр уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе арҫыннӑн икӗ уйӑх килтен тухса ҫӳреме юрамасть.